күнүнэн убаастабыллаах Хатын Арыы нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттар. Урукку кэм комсомоллара билигин да үлэ үөһүгэр сылдьар ветераннарбыт уонна оччотооҕу кэм эдэр ыччата. Бүтүн Союзтааҕы ыччат Ленскэй комсомолун төрүттэммитэ 100 сылынан аналлаах сүдү суолталаах бырааһынньыкпытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Партия күн Ленин үөрэҕин тарҕатта, комсомол эн иһэҕин, кэккэҕин хаҥата. Комсомол бу күндү билиэтэ мин күүспэр саҥа күүс укпута. Бу билиэт кыракый бэйэтэ бойобуой табаарыс буолбута. Кинини мин доҕорум оҥостон холкуоска үлэлии кэлбитим. Ылыммыт санаабын толорон, мэлдьитин инники испитим. Билигин комсомол диэн тылга мин үөрүүм, мин дьолум төлөнө. Ити тыл сүрэхпэр иҥпитэ, инники дьолбун саҕан. Кырдьар да сааспар билиэт, эдэр саас сүппэт бэлиэтэ. Мэлдьитин бар буолуо мин түөспэр, сиэппэр буолбатах сүрэхпэр. Петр Лобанов тылларыгар уонна матыыбыгар «Эн комсомол, мин дьолум» толорор ансаамбыл баяҥҥа доҕуһуллуур Саха Республикатын культуратын туйгуна Ариан Васильев. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үүнэбин. Булуу, көҥүл дьол, оннарын түспүнэн көрсөбүн. Ол куруук чаастарбар олоҕум доҕоро буоламмын мин ыраас дууһабар уоспат күүстээх төлөн уматтым. Комсомол, комсомол, эн ыстаал кэккэҕэр үнэбин. Буолу көҥүл дьол, оннорун төспүнэн тэлэбин. Эҕэрдэ тыл барар Нам улууһун муниципальнай тэриллии аҕа баһылыгар Юрий Иннокентьевич Слепцовка. Үтүө күнүнэн, үтүө киэһэтинэн биир дойдулаахтарым. Барыттан манна дьоннор кэмигэр комсомол буолбуппут. Ким билэр килиэп сыаната төһөнүй? Өйдүүгүт да? Килиэп сыанатын эппит дьоннор бааллар. Манна комсомолга киирбэтэх баар. Манна билэбин точно. Килиэп сыаната олох диэн этэр. Ким диэн тугуй диэн ити комсомолга киириигэ итинник. ыҥыраннар олох райком диэтигэр киирбитим Намҥа. Онтон бары комсомол буоламмыт үөрэнэн үлэлээн-хамнаан сылдьаммыт Кэмигэр наһаа үчүгэй кэмнэр бириэмэ ааспыта, бары бииргэ дьоллоохтук эдэр ааспыт ааспыта. Онуттан комсомолунан комсомол буола сылдьыбыт киһи хаһан даҕаны бэйэтин комсомол сааһын умнубат, үчүгэй бадьы ханыыр ол санаата арыстарын өйдүүр. Онтон бу Нам улууһун дьаһалтатын аатыттан, улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан биһиги комсомолбут 100 сааһынан итиитэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна бу эдэр сааспыт курдук курутун үөрэ-көтө сылдьыаххайыҥ, элбэх доҕордоох буолуоххайыҥ, комсомол кэмнэрин хаһан да умнумуоххайыҥ. Уонна комсомол эрэ буолуо. Сэбиэскэй былаас саҕана кэми умнумуоххайыҥ, үчүгэй баа кэмнэр диэммин билигин даҕаны этэбин. Уонна бары доруобай буолуҥ, этэҥҥэ буолуҥ, дьиэ кэргэҥҥитигэр эйэ баар буоллун. Бырааһынньыгынан өссө Эҕэрдэ тыл барар Хатын эрэ нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыгын эбээһинэн толорооччуга Марков Герман Герасимовска. Үтүө кэһэннэн бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, Хатыҥ Арыы сопхуос хомсомуоллара, ытык-мааны ыалдьыттар. Эһигини араас сылларга бэйэтин кэккэтигэр 160 мөлүйүөн киһини түмпүт дьоһун ситиһиилэринэн дьиҥ күүһүн-кыаҕын көрдөрбүт ыччат бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй коммунистическай сойууһун 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан Хатыҥ Арыы администрациятын, нэһилиэк депутатын сэбиэтин аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бары билэрбит курдук, ыччат хамсааһынын историятыгар чаҕылхай суолу хаалларбыт, ол курдук гражданскай сэрии, үлэ бастакы пятилеткалара, Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар холооно суох хорсун быһыы, норуот хаһаайыстыбатын баараҕай тутуулара бу барыта хомсомуол албан ааттаах суолун эркээйилэрэ. Биһиги нэһилиэкпитигэр 1921 сыллаахха Кыһыл дэриэбинэҕэ аан бастаан комсомольскай ячейка тэриллэн секретарынан Сивцев Никифор Степанович Сапсыйар үлэтин саҕалаабыта. 1931 сыллаахха Куһаҕан ыалга бастакы комсомольскай ячейка секретарынан Семен Спиридонович Евсеев Семен Альскай үлэлээбитэ. Салгыы араас сылларга комсомол секретарынан Карл Маркс колхозка уонна Хатыҥ Арыы сопхуос комсомол секретардарынан үлэлээбиттэрэ. 1904 сыллаахха Эверстова Анна Егоровна, 1946 сыллаахха Гаврильев Николай Семенович, 1905 сылларга Марков Герасим Афанасьевич, 1959 сыллаахха Гоголев Иван Иванович, 1959 сылларга Мартов Герасим Афанасьевич, 1964 сыллаахха Новгородов Григорий Григорьевич, 1965 сыллаахха Сивцева Анастасия Григорьевна, 1965-66 сылларга Колесов Василий Егорович, 1968 сылларга Протопопов Афанасий Гаврильевич, 1971 сылларга Винокурова Тамара Прокопьевна, 1974-76 сылларга Пономарев Николай Сафронович, 1976-79 сылларга Савина Аргунова Людмила Афанасьевна, 1979 сыллаахха Дьяконова Наталья Калинниковна, 1979-12 сылларга Маркова Мария Николаевна, 1982-83 сылларга Ноговицын Дмитрий Иванович, 1983-87 сылларга Необутов Степан Назарович, 1989-90 сылларга Барабанов Дмитрий Николаевич. Алын сүһүөх комсомольскай тэрилтэ секретардарынан үлэлээбиттэрэ. 1965 сыллаахха Ефимов Илья Дмитриевич. 1961-65 сылларга Мокрощупова Сивцева Мария Ивановна, 1971 сыллаахха Габышева Анна Геннадьевна, 1972 сыллаахха Никифоров Александр Тарасович, 1974 сыллаахха Евсеев Егор Егорович, 1976 сыллаахха Винокурова Марианна Васильевна, 1980 сыллаахха Колпашиков Михаил Семенович, 1998 сылларга Марков Юрий Филиппович. Тон хомойуох иһин бу дьоннортон эдэр да буоллар, хоро дьоннор бу бүгүҥҥү күҥҥэ дылы кыайан тиийбэтилэр. Тон уонна дойду үрдүнэн 60 сыллар эдэр ыччакка үлэҕэ өрө күүрүүлээх кэмнэринэн буолбуттара. Бу кэмҥэ ыччат ыҥырыы таһаара-таһаара субай сүөһүнү көрүүгэ, ыанньыксыттыы, кырыс сири туһаҕа таһаарыыга, бүтүн куораттары тутууга, сир баайын хостооһуҥҥа, баамы тутууга партия комсомол ыҥырыытын өйөөн, күүрээннээх үлэ үөһүгэр дойду олоҕун тупсарын туһугар дуһуннаах хамсаныылары таһаарбыттара. Ол курдук, оскуола производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн сирдэтэн комсомол ыҥырыытын өйөөн, ыччат улахан хамсааһына саҕаламмыта. Итинтэн биһэр уйуоммут, ол иһигэр нэһилиэкпит ыччата туора турбатаҕа. Комсомол путевкаларынан үлэлии кэлбит ыччаттартан Карл Маркс холкуоска бастакы хараҥаччыларынан Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуоланы бүтэрэ оскуолатын выпускниктара буолбуттара. Ити кэмтэн ыла сыл аайы оскуоланы бүтэрээччилэр комсомол путевкатынан элбээн элбэх көлүөнэ ыччаттара тахсан үлэлээбиттэрэ. Бу маннык хамсааһыннар эдэр ыччаты биир түмсүүлээх, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөөх, өйөбүллээх, үлэҕэ бэриниилээх, эппиэтинэстээх буолалларыгар, киэҥ аартыкка тахсалларыгар олук уурбута саарбаҕа суох. Эдэр ыччат оҕо хамсатар күүс буолара мэлдьэҕэ суох. Ону эһиги толору дакаастаатыгыт, эһиги комсомоллар чаҕылхай холуургутугар олоҕуран, нэһилиэкпитигэр эдэр ыччат түмэр сыл сылтан ылдьаа ыччаттара диэн тумус туттар киһибит аатынан ыччат хамсааһына тэриллэн, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Биир улахан ситиһиилэринэн Буолар ааспыт сылга 1 мөлүйүөн Россия президенин гранын кыайыылааҕынан тахсаннар, бу сайын Крым куоракка Крымы босхолоспут саха буойуттарын ааттарын үйэтитии диэн киинэ устубуттара буолар. Урукку комсомоллар курдук билиҥҥи ыччат түмсүүлээх, көхтөөх буоллаҕына нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт үүнүө-сайдыа. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ эдэр сааскытын санаан Улуу комсомол түмпүт кэрэ кэмнэрин ахтан-санаан дуоһуйа сынньанын, болҕомтоҕут иһин барҕа махтал. Комсомол төрүттэммитэ сүүс сылын бэлиэтиир юбилейный знак туттарыллар Марков Герасим Афанасьевичка. Дохсун ытыстыһа. Итинник знак туттарыллар Гаушева Анна Игнатьевнаҕа. Знамынан наградаланар Ноговицын Дмитрий Иванович. Итинник знагынан нараадыннар Нам оройуонун райкомолун председателинэн 1967 1989 сылларга үлэлээбит. Винокуров Захар Васильевич. Эҕэрдэ тыл барар Карл Маркс холкуос комсомольскай тэрилтэ секретарынан үлэлээбит Герасим Афанасьевич Марковка. Бука барыгытын комсомол төрөөбүтэ сүүс сылынан итиитик истигинник эҕэрдэлиибин. Бары чэгиэн-чэбдик сиргэ буолуҥ. Тыла атаан этээччим суох, дьоннор бээһэ музейга эмиэ оннук туох буолбута, выставка буолбута, хомсомол сүүс сылынан аллаах, онно дьоннор хомсомол гыһындыбыт дьоннор дьаха уһун баҕайытык этэллэр эбит, мин уһуннук кыайан эппэппин. Инньэ гынан бу сурунан сурунан кэлбитим, ону аайыаҕым. Уота атыам да кыаллар да уохта. Комсомол кэмнэринде, кэмнэринде. Эйигиннэ көлүөнэ уонна билин көлүөнэ комсомол Иһиллэр, иһиллэр да. Биһиги иннинээҕи көлүөнэ уонна биһиги көлүөнэ хонсуол сааспыт сэрии саҕанааҕы уонна сэрии кэннинээҕи олоҕу чөлүгэр түһэрии ыар кэмнэригэр ааспыта. Оччотооҕу Харын Мааркатаатынан холкуос турук үлэһиттэрэ сэриигэ бараннар холкуос бары үлэтэ тэрээһинэ ыччакка ыччат санныгар сүктэриллибитэ. Ити өр кэмнэргэ Аппааныттан оскуолаҕа үөрэнэр оҕолору чугаскыт диэн интернакка ылбат этилэр, онон оҕолор төрдүс, бэһис, алтыс, бэккэ гыннар сэттис кылаастан оскуоланы хаалларан холкуос турук үлэһит турук үлэһиттэрэ буолбуттара. Ол курдук Гаврильев Николай Иванович сэрииттэн түөртэн алта сыллаахха эргиллэн кэлэн комсомол секретарынан үлэлиир кэмигэр 1974 сыллаахха комсомол чилиэнэ биэһэмис буолбут. Оттон партия чилиэнэ уһааттар эбит. Бу балар даҕаны сэрииттэн эргиллэн кэлбит дьоннор буолуохтаахтар. Ити ыччаттар ити ыччаттар элбэх көхтөөх ыччаттар көрдөһүүлэрин холкуос председатель Несторов Егор Петрович өлөр өйөөн онон оҕолор күүстэрин күнүстэри түүннэри тустаах үлэлэрин таһынан буоллаҕа сорохторо илииннэн техника оһох маһын охторон сорохторо иккилии көрөннөр маһын Таһаан 1997 сыллаахха тыа сиригэр ханна да суох улахан кулууп тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Аны эһиилигэр 1904 сыллаахха эмиэ ыччат көҕүлээһининэн 25 ат күүстээх, кэлин 75 ат күүстээх. Локомотив атлаһаллар икки хомсомуол уолаттар Резников Уйбаан Игнатьев Кырсан куоракка курсу өтөрөн тахсаннар силигэ Силигэ этэн илиис уота илии уотун сандардаллар. Суорун омулла маркет уоттара диэн хоһоонно ыстатыйа таһаартарбыта ити кэмҥэ. Намҥа итиннэ электро-уот суох этэ. Бу сэрии кэмигэр холкуос курдук турук үлэһит буолбут оҕолор сорохторо миигин кытта хаастыы аҕалара да кинилэртэн Наһаа чорбойбор этилэр. Холобур, биир бастыҥ хомсомуолес бэһис кылаастан үлэһит буолбут убайым Хаампый миигиттэн икки эрэ сыл аҕа этэ. Сүнньүнэн бу оҕолортон сорохторо аас-туор олох охсуутуттан ити кэмҥэ айбардаабыт сэллик ыарыыттан биһиги билигин социальнай ыарыы дииллэр. Өлүҥ тыыннара быстыбыта, ити кэм оҕолоро, ити кэм кырдьаҕастара син сэрии толоонугар охтубуттар курдук үө-хаас тухары умнуллуо суохтаахтар. Мин 1909 сыллаахы 18 саастаахпар сэттис кылааһы бүтэрэн эмиэ Холкуоска көлүөнэм оҕолорун курдук холкуос үлэһитэ буолбутум. Эһиилигэр 1995 сыллаахха комсомолга киирбитим. Син, син тэтиэнэх сиргэ этим, онон наар икки, икки ат көлөнөн үлэлээбитим кыһынын от-мас тиийиитэ, сааһын бааһынаҕа балбаах таһыыта, ыһыы үлэтигэр сиэлкэннэн сиэмэ ыстарыыта, сайынын хасыыканнан ат оҕус, от оҕустарыыта, күһүн самоскитынан бурдук быстарыыта уонна сиэмэ астааһын диэн үлэтэ. 1952 сыллаахха сайын бурдук дьэ тиэрэ үүммүтэ. Күһүҥҥү астааһыҥҥа кыайан бүппэккэ эдэр холостуой дьону кулун тутар саҕатыттан сайылык дьиэлэргэ уһун алааһа сытыган күөл оно сылдьан ый бүтүүтүгэр тиэппэккэ астаан бүтэрэргэ сорудахтаатылар. Төһө да таҥас-сап мөлтөх буоллар, күнү үлэҕэ мөхсөр буолан тоҥмот этибит. Киэһэ аһылык аһылык симии көмүлү оһох оттон күөстэнэбит. Утуйуохпутугар диэри оһоххо сыраллабыт. Түүнү түүнү тоҕон Олох ууну төрөтөбүн. Ол содулугар мин сэллик ыарыыга хаптарбытым. Ити кэмҥэ сэлликкэ балыс балыс ыатыттан Пааска диэн бороһуоктан атын эм суох. Суох, больничнай суох, үлэлээбитин курдук үлэлии сылдьаҕын. Мантан алла, мантан аллара секретардаабыт, кылгатаммыт секретардаабыт кэннэрбин суруйуу. Кыача 905 сыллаах биир дойдулаахпыт сэриигэ бойобуой командир, капитан званиелаах дойдутугар икки кыһыл сулус биир Аҕа дойду сэриитэ уордьаннаах эргиллибит юрист идэлээх города Баһылай Петрович бу аатырбыт Курска тула аатырбыт Прохоровка диэн сиргэ икки өттүттэн тыһыынчалыы тааҥкалар киирсиилэригэр Тыыннаах оппут боевой командир. Холкуоспутугар баҕа өттүнэн председателлии кэлбитэ, кэлээт ыччакка тирэҕирбитэ, холкуоспут ансаамбыла кийииттэрэ уус-уран ити, ити биэһин сыллаахха. Уус-уран самодеятельноһы бүтүн Россиятааҕы көрүүгэ Москваҕа баран кыттан хайҕанан ансаамбыл сыаналаах бэлэҕи уонна Саха АССР устуоруйатын иккис, иккис туонугар киирбитэ. Мин ыстаарсыйаны сылдьыбытым, Россия культураҕын министиэристибэтин грамотатын ылбытым, онтон иһин онтон иһин сэдиптэн эбитэ буола Баһылай Петрович миигин холкуос хомсомуолун тэрилтэтин секретарынан 1955 сыллаахха талларбыта. Бэйэтэ күүстээх саахыматчыт этэ, холкуос спордун салайааччынын эмиэ дуомат саахымат диэн баран муннукка таабы дэһэристэ угар Афанасий көөкөһү анаабыта. Тыа иһигэр культураны уонна спорду сайыннарыыга ыҥырыы таһаарбыппыт, отбор араас көрүҥэр инвентарь атылаһыллыбыта. Уһаарынна быһыылаах. Толору таарынна остуол былаһааккатын тутууга мас мас бэлэмнэммитэ бэлэмнээппит ити күһүн сиэксийэлэр үлэлээтилэр дуоман уонна саахымат сиэксийэтин Дьөгүөр Афанасьевич үлэлэттэ онтон атын тэрээһин миэхэ сүктэриллибитэ. Тустуу албастарын быраатым Киев өрүс училищеты үөрэнэ сырыттаҕына тахсан таһаараммын хас да күн көрдөрбүтүн кэннэ оҕолор бэйэлэрэ дьарыктанан барбыттара. Аны мин аны мин өрүүн бэргээн бэргээн тус диспансер сэбиэдиссэйэ Биэссэр Корякина Нина Гаврильевна барахсан миигин Дьокуускайга Леонид Леонидка ыыппыта. Якутский научный институт исследования туберкулеза диэн. Улар Яфит балыыһатыгар операция ыыттылар, онон күн мүччү тиийээт, тыҥам бааһынан хааным баран өлө сыстым, скелет буолбутум. Эмтэрин сири охсуунан операция оҥордулар. Балыыһаҕа киирдэхпинэ миигин Иванов Данил Семенович вот. Эбэтэр Михайлов, холкуос председателин холбуйааччы агроном Михайлов Олег Сэмэлэв солбуйар этилэр. Дьиэбэр тахсыбыттар бэрэссэдээтэлим миигин чөлбөр түһэрээри холкуостан биир ый күн аайы иһэригэр диэн биир лиитэрэ ыаммытынан үүтү биэрэргэ уураахтаабыт. Үүт астааччыннан кэргэнэ Валя омугунан Украина үлэлиир чөчөгөйү иһэрдэр. Тугу ыаммыт үүтү иһэрдээх чөчөгөйү иһэрдэр. Ити арааһа Баһылай Петрович сүбэтэ буолуо, түргэн баҕатык чөлбөр түспүтүм. Онон уоннаарыта отчуоттууллар. Кимиэхэ төһө үүтү биэрбиттэрин отчуоттууллар, ону миигин дьээбэлэнэн Валентина Холкуосова Бычку Маркова диэн суруйар этэ. Инньэ холкуос кунаана буола сылдьыбытым. Ол эрээри атынан атынан үлэлиирим тохтообута маҥнай быстах үлэлээбитим, онтон 1956 сылтан сүөһү үлэтигэр барбытым, биирэ Борооскуобар көрбүтүм, 1905 сыллаахха сайын ыччат ыанньык звенотугар ньирэй көрөөччүнэн, үүт астааччынан үлэлээбитим, звеноҕа ыанньыксытынан Онсуга чилиэннэрэ Игнатьев, Иван Дмитриевич Гавшева, Акулина Петровна Маркова, Ксения Ильинична Корякина, Евдокия Дмитриевна Бостуугунан Гоголев Николай Егорович наставнигынан Очолонко Аппуронова кэнники Уордьаннаах Овсекова Балбаара Титовна Буолбуттара ынаҕы иккитэ ыаһыҥы уоппун оҥорбуппут, ынах үүтэ элбиирэ уонна үүтүн сыата биллэрэ биллибитэ. Ол кэнниттэн наар ынаҕы иккитэ буолбуттара. Били спорка, спорка таһаарбыт ыҥырыыбытын толороммут 1996 сыл сайыныгар Москваттан холкуозник Уразай иннинэ, кэнники Уразай буолта холкуозник. Уопсастыба Киин Сэбиэтин Инициаторы и организаторы диэннээх Бочатын грамотатын туппуппут, сүнньүнэн култуураҕа, спорка, үлэҕэ ситиһиибит өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биллибитэ, холкуоспут миллионер аатын ылбыта. Саамай чугаһын Саха сирэ Россия Россияҕа көҥүл өттүнэн холбоспута 325 сыла диэн үбүлүөй буолар буолбута, онно Москваттан Союз Үрдүкү Сэбиэтин Верховнай Совет бэрэссэдээтэлэ, Хакей Верховнай Совет бэрэссэдээтэлэ, Союз киэнэ, Лобанов Павел Павлович кинини кытта Россия Үрдүкү Сэбиэтин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Беспалов Николай Николаевич кинилэри арыаллааччылар уонна хас да Россия уоластарыттан бэрэстэбиитэллэр кэлиэхтээхтэр диэн буолбута. Өрөспүүбүлүкэ салалтата бэлэмнэнии бөҕө ыытар Саха сиригэр тыа дьоно хайдах олороллорун, бу үбүлүөйү хайдах ылыналларын көрдөрөөрү олох бары эйгэтигэр үрдүк ситиһиилээх биһиги миллионер холкуоспутун таланнар дьэ нэдиэлэ курдук сөпсөһүү буолбута. Кэлэр күннэригэр сарсыарда оччолорго фронтовик дэнэр Иванов Иван Данилович суоппардаах Победа массыынабытынан председателгэ Койгурлов Баһылай Петрович, Сэбиэт секретаря Рахлятов Никита Никитевич уонна мин комсомол секретаря Парков суох этэ диэҕэ. Буоламмыт райкомҥа парком тэриллэ илигэ. Райкомҥа тиийэн таһырдьа кэтэстибит дьон бөҕө кэлэннэр эҕэрдэ эҕэрдэ кылгастык тыл тыл эппиттэрин кэннэ Баһылай Петрович Дьокуускайтан кэлбиттэри барыларын холкуос холбоһукка аналлаах бырааһынньыгар күндү ыалдьыт буолалларыгар ыҥырбыта. Дэлэгээссийэ олус элбэх, соҕурууҥҥулар, өрөспүүбүлүкэ үрдүкү салалтата, оройуоннар салалталара, производство бастыҥнара отучча массыына буолан, сорохтор этэллэринэн Николай Семенович аахпыт этэ. 32 нохоту диэбитэ. Үбүлүөй үөрүүлээх чааһа Аркааннан эргинэн аҕалбыппыт, ол оҥорбут былассааккабытыгар хомсомуоллар былассааккалара диэн. Били уонна ити ити тэрээһин ыһыах курдук барбыта, төһө да күһүн буоллар, өссө киэргэтээрибит, помбуорга харыйа гына аҕаламмыт аспыт билигиннээппит. Көҕөр күөх суох буолла, хата харах. Чэ, ити төһө даҕаны походуга курдугун иһин улахан ситиһии дьайыыта этэ. Баһылай Петрович председателлиир кэмигэр успуор олус күүскэ хайдыбыта, ол курдук ордук дуомат, саахымат уонна көҥүл тустуу дэлэҕэ оччолорго көҥүл тустуу өрөспүүбүлүкэҕэ аҥардастай бардыр Динамо уопсастыба хамаандатын ыҥыран күрэхтэспиппит, күрэхтэһиэхпит дуо тэҥнэспиппит өссө. Аны эмиэ аатырар тустууктардаах ат бөҕө тустуута Орджоникидзе оройуонун эмиэ хамаандатын ыҥыран тустан бэйэлэригэр баран тустан табаарыстыы көрсүһүүлэри оҥорбуппут. Аны 1959 сыллаахха өрөспүүбүлүкэ өрөспүүбүлүкэ күрэхтэһии республикаҕа күрэхтэһиигэ икки бастыҥ тустуукпутун оройуон хамаандатыгар ылбыттарын кэннэ туһунан хамаанда киллэрэн улаханнык хайҕанан турабыт. Ити кэмҥэ республикаҕа итинник туспа хамаанда туруорар холкуос холкуос суох этэ. Мин Чурапчыга Арсен Петров ыыппыт бокса инструктордарын бэлэмниир Дьокуускайга Арташес Карапетян көҥүл тустууга инструктордарын бэлэмниир сбордарыгар сылдьыбытым, онон бокса сиэксийэтин тэрийбитим, Ким Марков тустууга эрчийэр сиэксийэтигэр илии-атах көмөлөһөөччү буолбутум. Бу, бу күргүөмнээх кэмнэргэ Протопова Мария Иннокентьевна Россияҕа Россия тыатын сирин дуомаччыттарын дуоматтарын бас дуомаччыттарыгар бастаабыта. Марков Ким Николаевич көҥүл тустууга сахалартан биир бастакыннан Россия Уразай Уразайын чемпиона Дмитриев Семен Алексеевич көҥүл тустууга сахалартан эмиэ бастакыннан Союз сборунайын чилиэнэ манна колхозтан тустуунан тустуутун саҕалаан Гоголев Николай, Николай Антонович эмиэ сахалартан эмиэ бастакынан Россия чемпиона буолбута. Евсеев Петр Иванович Саха сиригэр гиирэ спордун биир көрүҥэр рекордсмен аатын ылбыта. Мин холкуоспар комсомол секретарына 1955 5 6 5 6 5 7 5 7 5 8 онтон биир сыл тохтоон биэһэн тоҕус аҕыс сылларга толорунан үлэлээбитим. Ответ сыл. Биир биир партаҕа олорон үөрэммит эмиэ комсомол чилиэттэрэ Винокуров Кирилл Марков Илья Окур Осо Дьокуускайга саҥа тэриллибит механизация училищетыгар киирэн үөрэнэн тракторист, машинист широкого профиля идэтин ылбаттарыгар наһаа сирбутун ити биһиэхэ үөрэҕэ дьоҥҥо үөрэх курдук этэ. Наһаа Чурапчы Баҕала Бөтүрүөбүс миигин эмиэ ыыт диэн көрдөһөбүн да доруобуйам доруобуйам уонна кыайыы уһуҕа тардан хойутаатым диэн барда сылдьан баран наһаа наһаа көрдөспүппүттэн дьэ ити биир сыл тохтообутум. Кэлбитим кэннэ Кэлбитим кэннэ эмиэ комсомол секретарынан талларбыта 1959 1960 сыллаахха 69 сыллаахха комсомолун секретарь буолбутум. Буолай Петрович элбэх субуотунньуктары тэрийэн бэйэтинэн кыаҕынан буолара сынньалаҥҥа, сэриигэ да, олоххо да буолбут көрүдьүөстэри кэпсиирэ, анекдокка да бэртэ биһи учаастактарбытыгар, сиэттиһэр ыалбытыгар, граф пропостабытыгар кытта лекциялаах спорт биэчэрдэрин Ыаллыы холкуостарбытыгар табаарыстыы көрсүһүүлэри тэрийкэлээбиппит, онно кини бииргэ сылдьыһара. Сүнньүнэн холкуостаахтар бииргэ түмсүүлээх буолалларын сатабыллаахтык олохтообута, ол иһин үрдүк ситиһиилэммиппит. Кини сэттэ сыл салайбыта 1996 сыллааҕы уурайан юристыы куоракка киирбитэ. 1906 сыллаахха Эбэстэн Ивановичка үрдээн оройуон успуордун сэбиэтин председателинэн ананан барбыта. Мин соҕотоҕун хаалбытым бу сыл комплекснай спартакиада буолбут буолбута хата босхоломмут секретарь буоламмын онон эрэ дьарыктаммытым оччотооҕу сылы сылы быһа ыытыллар спартакиадаҕа саахымат, дуомат, хайыһар, тустуу, сүүрүү көрүҥнэрэ саха атаҕын оонньуута бары көрүҥнэрэ волейбол, тугу көтүү, диискэ, копия бырыгыта киирэллэрэ. Бастаабыппыт. 1996 сыллаахха саһан тахсан хонсуолтан уурайбытым. Манна цеховойдар диэн баар буолаллар. Искаҕа Искраҕа цеховойунан соловьев Бүөтүр Парников Роман Мокрощупова Маша Ыһык Деревяна Корякин Боппуонньа Мордовская Настя Бөтүҥҥэ Николаев Куоса Боярин Володя этилэр. Өссө төгүл эҕэрдэлиибин Чэгэ чэбдик буолун. Тэлэннээх коммунистар, эһигитни эҕэрдэлиир эдэр кэскиллээх ырыаһыт Алексей Слепцов. Үтүө күннэн буолуохтун күндү ытыктабыллаах кырдьаҕастарбыт бука барыгытын бу комсомол күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллээх. Айан Мин аппыны кирати күннилар Мин атым сыйдамник аянды, Аттағыны сумсатты килапты, Тәкеттері сәкеттері селлері, Ақтылған кинини кетенді, Ақтылған кинини кетенді. Мунчаарыбын санабын өйбүттэн сайгыыбын Тэҥҥэриҥ тэттимнэ баайаммын салгыыбын Ахтылган кинини тиэрдэллэр, ахтылган кинини тиэрдэллэр. Мунчаарыбын санабын өйбүттэн сайгыыбын Тэккэрин тэттим да айаммын салгыыбын Сириликка талла күммүттээҕэ дьулуһум Бу орто дойдуга дьоллоохтук олорум Мин атын сыйдамдик аянды Аттағыны сумсатты килапты Сәкеттері сәкеттері селлері Ақтылған кенені жететті Ақтылған кенені жететті Мин атын сыйдамдик аянды Аттағыны сумсатты килапты Дәкеттері сәкеттері селлері Ақтылған кенені жететті Ақтылған кенені жететті Алексей Слепцов. Күндү доҕоттор, эһиги билэргэ курдук атын арыы сопхуос үс улахан отделениелааҕар. Онон эһигини эҕэрдэни кэллилэр Искра нэһилиэгин делегацията дохсун ытыстыһа көрсүн. Барыгытын бу үтүө, бу сырдык, бу юбилейдай киэһэттэн киэһэттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. сырдык кэмин саамай үчүгэйдик саныыбыт. 1975 сыллаахха биһиги оскуоланы бүтэрэн бараммыт, ыҥырыы таһаараммыт 11 буолан кылааһынан Искраҕа үлэлии тахсыбыппыт. Онно үс уол, аҕыс кыыс, икки сылы быһа наһаа үчүгэйдик үлэлээммит, ыҥырыы таһаараммыт, республикаҕа иккис миэстэлээх ыччат төлөһүтэр сүөһү ньирэй көрбүппүт. Знамялаах, знамя туппут. Оччолорго биригэдьииринэн Захар Захарович Афанасьев үлэлиирэ. Ким Зоя Дмитриевна Парникова үлэлээбиттэрэ. Онно бу комсомольскай үлэни сүрдээх үчүгэйдик тэрийэн, бу ыччаты кыра кытыы сирдэргэ балана үлэһит илии тиийбэт этэ. Онон биһиги бу 11 эдэр ыччат оскуоланы бүтэрээт даҕаны тахсаммыт туох баар культурнай үлэни, бу совхоз үлэтин, Хатыҥ Арыы совхоз үлэтин олох тутааҕыттан тутаммыт наһаа үчүгэйдик икки сыл биһиги ньиргиччи үлэлээммит көһөрүллэ сылдьар кэнчээри ыччат комсомольскай биригээдэ буолбуппут. Онтон сиэттэрэбит оччолорго үөрэх, производство үрдүк үөрэх диэн девиһинэн салайтаран биһиги наһаа ол икки сыл үлэлээбиппитин наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Уонна бары тутуспутунан, бары олохпутун булан, үөрэххэ баран, билигин үлэһит дьон буола сылдьабыт. Ол кэмнэрбит биһиэхэ наһаа чаҕылхайдар, наһаа сырдыктар. Ол кэмнэрбитин санаатахпытына, билигин даҕаны уон аҕыстаах, сүүрбэлээх оҕолор курдук сананабыт. Уоннатан оччолорго комсомол диэн уопсайынан комсомол бу сүүс сааһыгынан өссө эҕэрдэлээн комсомоллар барыта бу Советский Союһу тутан олорбуттара субботник бөҕө, үлэ бөҕө, наар пятилетка куоталаһыы бөҕөтө, үлэ бөҕөтүн охсуулаах ударнай үлэ бөҕөтүн толорбуттара. Инньэ гынан оччолорго наһаа инник көхтөөх буоланнар оҕолор бары наһаа үчүгэй эдэр ыччаттар наһаа үчүгэй бэрээдэктээхтэрэ уонна үлэҕэ бу комсомол биһигини үлэҕэ үөрэппитэ диэн түмсүүгэ үөрэппитэ диэн билигин даҕаны мин наһаа махтана саныыбын. Мин барыгытын комсомол сүүс сааһынан эҕэрдэлиибин. Мин бу Матрена Афанасьевна кэнниттэн 77 аҕыс сылларга эмиэ комсомольскай путевканан үлэлии тахсыбытым Искраҕа. Үһүө этибит Иванова Татьяна Николаевна, Иванова Зоя Васильевна уонна мин буолан тахсааппытыгар кытта управляющай Афанасьев Захар Захарович уонна Зоя Дмитриевна бригадир этэ. Онно биһиэхэ ыанньык сүүһү суох этэ, ол саҕана барыта борооску игин ньирэй тону ньирэй биэрбиттэрэ. Үс сылы быһа ньирэй көрбүппүт, ол быыһыгар сайынын окко окко биригээдэҕэ сылдьыбыппыт, тирбэххэ, кыттаах баттаалыгар сылдьыбытым. Уонна ол бириэмэлэргэ биһиэхэ комском секретарынан үлэлээбитэ совхозка Савина Людмила Афанасьевна уонна мин бүтэрим саҕана Ким Маркова, Мария Николаевна үлэлээбитэ, биһи барарбыт саҕана комскомунан уонна биһиэхэ оттон сыахпытыгар комсомольскай секретарынан Ушницкая Римма Дмитриевна үлэлээбитэ, оччолорго үчүгэй бардык үлэлээбиппит, наставникпит Винокурова Анна Васильевна этэ, көөнньөрбө оҥорор этэ, биир уола ньирэй көрөр этибит. Онтон ол эл онно агит биригээдэлэргэ уонна туохтарга концердэргэ игин гастролларга Салбаҥнаан, Таастааҕынаан, э Салбаҥнаан, Никольскайнаан, Маймаҕаннан иһин наар концердыы барар этибит массыына өттүгэр Рожин Иннокентий Герасимов массыынатыгар 66 туохтаах массыынаҕыттар наар оннук гастрол Анна Амбросьевна Прокопьева үлэлээбитэ кулуупка Кини үтүө баатык эмиэ дьаһайан туохтуур этэ, концертэри ыытар этэ, мероприятие бөҕө уонна туохха сылдьар субботник бөҕө буолар этэ, арааһынай ити дулҕа кырбатыыта, талах кырбатыыта игин субботниктарга наар барар этибит, ол быыһыгар үлэбит быыһыгар үлэлиир этибит. Оттон үс сыл биллибэккэ ааспыта. Онон комсомолга үлэлээбит сылларбын наһаа үчүгэйдик ахтабын, саныыбын уонна барыгытын бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Комсомол төрүттэммитэ сүүс сылын бэлиэтиир юбилейнай знак туттарыллар. Хатын өрүс сопхуос комсомольскай ситаанан Хеттон сылларга үлэлээбит Маркова Мария Николаевнаҕа. Комсомольскай секретарынан тоҕуһан аҕуһан тоҕус тоҕуһан сылларга үлэлээбит Барабанов Дмитрий Николаевич. Хатан хатыҥ өрүс совхоз бүтэһик комскола ытыс тыаһа Дальше Лепин партия эсэ кабыта. Махтал. Дьэ доҕоттор, бүгүҥҥү бүгүн биһиги бары муһуннубут, уруккуну, хойуккуну санаһаарыбыт, кэпсэтээрибит, ипсэтээрибит. Бар дьоммор дьөсө төгүл махтанабын. Миигин бүгүҥҥү үтүө үөрүүлээх киэһэ ыҥыран уордьан туттарбыккытыгар ытыс тыаһы кэлбит биир дойдулаахтарбытыгар. Эһиэхэ анааммын Комсомол диэн ырыаны бэлэх уунарбын көҥүллээ! Ол ырыа бүгүн буолнайда ылланара буолуо. Бардыбыт! Комсомол, комсомол, эн ыстаалы кэккэҕэр туурабын. Улуу көҥүл дьол, муҥнарын түспүнэн кэлсэбин. Алай уоттаах сулуһун, айары тутар солгутун, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Тус кэмнэрбэр олоҕум доҕоро буолаҥҥын, мин ыраас дууһабар уоспат күүскэни уматтын. Алай уоттаах сулуһун, айар тутар солдьутун, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Комсомольскай! Комсомол эрэрэ кылбайар кырдьыкын хоһуйса мин дьоллоох соргулаах олум Дмитрий Иванов. Байылары Валерий Ноев хаалларан барбыт наследиетыттан биир ырыаны эһиэхэ бэлэх уунуохпун баҕарабын. Бу ырыа ырыаны бары билэбит, миин кытта тэҥҥэ буолан ыллаһаргыт буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Урут биһиги оҕо сылдьаммыт хонууттан току-току ньээм-ньээм диэн сибэккини тоҕо тардан бараммыт, түгэҕин тыыран бараммыт, айахпытыгар ураммат току-току ньээм-ньээм диэтэхпитинэ наһаа үчүгэйдик маннык кучуруйан тахсар этэ. Ол ырыаны ыллыаххайын току-току ньээм-ньээм. Күндү табаарыстар! Бүгүҥҥү бырааһынньык хас биирдиибит өйүгэр-санаатыгар, үлэтигэр-хамнаһыгар чахчы даҕаны хаһан даҕаны сүппэт үтүө өйдөбүлү хаалларбыт буолуохтаах. Ол курдук биһи хомсомуолга иитиллибиппит, хомсомуол иитинэн үлэлээбиппит, үөрэммиппит уонна бу билиҥҥи олохпут тутулун Өссө ыһыллыы буола илигинэ баар кыахпытынан толору үлэлээн кэлбиппит. Мин 1972 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрэн баран Комсомол уобаластааҕы кэмитиэтигэр үлэлии сылдьан Нам оройуонун ыччаттарын үлэлэрин-хамнастарын туһунан аан бастаан истэн турабын. Онтон 1976 сыллаахха манна Намҥа үлэлии кэлэн бараммын дьэ ыкса билсэн, дьону-сэргэни кытта, үлэни-хамнаһы кытта билсэн, чахчы даҕаны бу Хатыҥ Арыы Нам оройуонун биир саамай механикпар таһаарыылаах, күүрүүлээх үлэлээх хаһаайыстыба быһыытынан сыаналыыбын. Кырдьык даҕаны үлэһит дьоннор, оччотооҕу эдэр ыччаттар, үксүлэрэ комсомолецтар наһаа да үрдүк көрдөрүүнү ситиһэллэр эбит. Бүтүн Россияҕа биллэр үлэ холобурдара именно бу Хатыҥ Арыы хоппуоска бааллар этэ. Бу хоппуос үлэтин-хамнаһын бастыҥ уопутун билсэ республика бары улуустарыттан кэлэн Көрөн-истэн бараллара, астынан бараллара. Ол курдук ыччат сүөһүнү төлөһүтүү аан бастаан Чараҥ пиэрматыгар ыччат сүөһүнү түөрт сүүстэн таха киилэҕэ улаатыннарыы уопута Амманна Аппааныттан саҕаламмыта. Маны сэргэ сүөһүгэ аһылык баазатын бөҕөргөтүүгэ Кирилл Николай Михайлович салалталаах Өлгөм үүнүү звенота чахчы да Россияҕа бастыҥ көрдөрүүлээх буолан үрдүк наҕараадаҕа тиксибитэ. Итинник холобур сүрдээх элбэх. Хортуоппуй буоллаҕына Саха сиригэр саамай үрдүк үүнүүнү ылан Хатыҥ Өрөх сопхуос хортуоппуй үүннэрээччилэрин хортуоппуйун оннооҕор атын уобаласка таһааран атыылаан турар да ити барыта чахчы таһаарылаах үлэ дии саныыбын. Онно эһи бу бүгүҥҥү баар табаарыстар, сааһыран эрэр ветераннар быһаччы активнай кыттыыны ылбыккыт буолуо диэн мин эрэнэбин. Комсомолга үлэлиир эрдэххэ бу школа производства вуз диэн кытаанах кытаанах дьаһал олоххо баар этэ. Хайаан да оскуоланы бүтэрэн баран обязательно үрдүк үөрэҕэ таххыахтааххын, ол кэнниттэн үрдүк үөрэххэ барыахтааххын диэн. Ол механикпар саамай сөптөөх дьаһал этэ дии саныыбын. Ол чахчы гражданскай иэс. Оскуоланы бүтэрбит ыччаттар туох да халбаҥа суох тутуспутунан ити учаастактарга таххалларын туһунан бүгүн Искра делегацията үрдээх үчүгэйдик кэпсээтэ. Чахчы кылааһынан үрдүк таһаарыылаахтык тахсан Искра оччолорго кыра чахчы илии үлэтэ, илии үлэтэ. Онон мин долгуйан туран бүгүн манна баар табаарыстары эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу 100 сыллаах юбилейга биһиги кытта олорорбутун бу дьоллоох дьон эбиппит диэн. Чахчы бэйэбит үлэбитинэн-хамнаспытынан онно кыттыспыт эбиппит диэн. Кэнэҕэс биһи иэспит диэн ол туһунан эдэр ыччаттарга олорго кэпсиэхтээхпит. Кинилэр өйдөрө-санаалара эмиэ киирэр гына. Билигин наһаа туох ыччаттар өйдөрө-санаалара сүрдээх сайдыылаах. Этэргэ дылы компьютер, суотабай телефон ону онтон ордубаттар дии саныыбын аһаҕастык. Значит, табаарыстар бүгүн тыл этээччи элбэх буолуо дии саныыбын, элбэх буолуо дии саныыбын. Биһиги Билиҥҥи сорукпут диэн республикаҕа улууспут аатын өссө үрдэтэр, өссө үлэнэн киэргэтэр туһугар бары түмсүүлээх буолуохпутун баҕарабыт. Кырдьык, атын улуустар билиҥҥи балаһыанньабытынан билиҥҥи балаһыанньабытынан. республикаҕа биир бастыҥнар ахсааннарыгар киирэрбититтэн биһиги үөрэбит эрэ. Билиҥҥи хоруппут диэн кэлээри турар олоҥхо ыһыаҕа. Биһиги ааспыт спортивнай оонньууларга хайдах курдук түмсүүлээхтик бары кыттаммыт, бүтүн республика кэлэн сөҕөн-махтайан баран билигин ханна да тиий кэпсээн оҥостоллор. Ол эмиэ үчүгэй. Биһи билигин сорукпут диэн олоҥхо, биһи былыргы культурабыт туһунан дьоҥҥо-сэргэҕэ хааллара соруктаах буолуохтаахпыт. Онон чэ, түмүкпэр этэҥҥэ улахайын, улууспут сайдарын туһугар кыахпытынан толору көмөлөһүөхэйин диэн мин ветераннар советтарын аатыттан иһитини сааһырбыт көлүөнэ бүгүҥҥү бу үөрүүлээх бырааһынньык кыттыылаахтарын ис сүрэхпиттэн долгуйан туран ыҥырабын. Улуу бырааһынньыгынан, 100 сыллаах юбилейынан эһи бэйэҕит ону үлэҕитинэн киэргэттигит, ону өссө үйэтиттигит. Киһи кыбыстара туох да суох дии саныыбын. Онон бу школа производства диэн хамсааһыҥҥа быһаччы үлэлэспит табаарыстарга биһиги махтал суругун туттарарбын көҥүллээн. Екатерина Матвеевнаҕа ветеран советын Галина Константиновна Константиновна Мария Семеновна, бу Хатыҥ Арыы холкуос үлэтин-хамнаһын өр сылларга ааҕан-суоттаан салайан кэлбит Күндү Төлөннөөх хомсомоллорбутугар, наҕараадаламмыт дьоммутугар итии истиҥ эҕэрдэ өссө төгүл дохсун ытыс тыаһа! Төлөннөөх комсомолецтар! Эһигини эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейнай күнүнэн уонна бырыаны барылдаһыаххыт диэн бүк эрэнэн тураммыт Степан Тимофеев тылларыгар, Петр Лобанов матыыбыгар доҕордоһуу ырыата бары зал күөрэччи.